Nasuni. Hey guys, what's up? Beri dong, boy. Guys, angni vlogku program sebenarnya udah semuanya dengan nama-namanya jalan program so ini yang tak perlu ponedeng so sebenarnya hal kamu sih. So guys, by the way, ya ang vlog pun ini time announcement. So by the way guys, so mau dulu. So guys, yang vlog pun ini time mana kami so ini semuanya itu vlog kau, program vlog pun na. So dah yang ni jalan ni menisik clip deh kan tahu ni video. Ya jeng thang demen mencet dancing program, jabo ku mencet dancing program kami link na. Present mama kami makan guna na. Isian guna baru nuah. So ini guys, so video ku naik deh nomba. So ang thang ni tu isikan ang gari ka kena malu kena video meni naya pengusaha naya thang kini tu sikit je na. Si kamera sujat so bara ang vlog pun kita pun bara confidence lah thang kami na just video kami na. So video le बहुत interesting है ना ज़्यादा ना आसान है बेटिया. So dah ini nanti guys video ko. Guys, nih dari jeng tangga cina nih abu jeng angzeng menisingin daya. Umplek ada rau bagai hewan na jeng satam lokas driver angara abo. Dari jeng sampai pai, nasuni masak ya. Nih dari abo mesan takai rizawai. Guys, tadi video ko full hezebla, perasaan ni sih no full video figures narna, so ni yang tadi. So dah ini ego belum sih song masa bonus sih. Abuni musanai zebay, oमफ्राय नै लोगो जों एसे बेरायनो फैदों. ओमफ्राय दा अराव बोरै नांखो मोसानायखौ आबुनिखौ? एक्चुअली मोसानायखौथ' मोजाङानो नांबाय. ओमफ्राय आं बिदिनो जुरि आबुनि मोसानायखौ माने एक्चुअली मोगथाङाव नुवाखैमोन, मबाइलाव नुबाय थादोंमोन. ओंखायनो बिनि पारफरमेन्सखौ बोरै खालामदो आं दिनै मोगथाङाव नायनो फैनाय जाबाय. जोबोद मोजां मोनदों आरो ना. ओमफ्राय जुरि आबुखौ लोगोसे हेन्डसार लानो हाबाय. लोगोसे सावरायनाय जाबाय आरो एसे. ओमफ्राय गाइस नैबे आंनिसो गोदोनि फार्स्ट जों जेब्ला फार्स्ट इयार सेकेन्ड इयारमोन. So आंनि बेस्ट फ्रेन्ड बियो. So गाइस गयसो जादों आं इगनर खाम. ओमफ्राय दायो जों एसे बेरायनो फैदों आरोना. ओमफ्राय नै निजा साफा नुनाय. निजा साफा नुदोंब्ला केमेराखौ नुदों. भिउआ भिउआ ने. ओमफ्राय गाइस दिनै बारा ब्लग बनायनाय जायासै. ओमफ्राय दा नै आबौ मोसाखांबाय दा दसे थाना जों न'आव थांनोसै. ओमफ्राय नै लोगो मोना एसे बेरायनो फैदों आरोना. खनाथि थांनोसै गाइस न'आव. ओमफ्राय लोगो मोनसे फुरा न'आव. चलो. So guys दायो सफैबाय न'आव. ओमफ्राय नै दासो सफैखादों नै मोखां सोआ सुवाखै खानायाव जाब्रा जालांबाय नै. आबावबो एसे थाम्बनेलनि एसे फट' थिखानोमोन. So guys लोगो मोनसे इउनिक ब्लगाव ओमफ्राय थांनाय भिडिअ नोंथांमोना बहुत अननाय होबाय. So बेबायदिनो अननाय होबाय था गाइस. So गोसोखौ बहुत मोजां नाङो आरोना. ओमफ्राय गोबां बिदिनो भिडिअ बनायलांबाय थानो थाखाय गाहाम नाङो आरो. So लोगो मोनसे गाइस इउनिक ब्लगाव. So दिनैनि थाखाय bye bye and have a good day guys. Bye bye.